Hola, ¿cómo están? Espero que estén todos, todas muy bien. Hoy aprenderemos cómo se dice la hora en guaraní. Mba'e aravópa hína? ¿Qué hora es? Ahora vamos a ver. Aravo, hora. Aravo'i, minuto. Aravo'ive, segundo. También para saber la hora tenemos que saber los números en guaraní. Números en guaraní. Peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, po, poteĩ, pokõi, poapy, porundy, pa, pateĩ, pakõi, pa'apy, parundy, papo, papoteĩ, papokõi, papoapy, paporundy, mokõipa, mbohapypa, irundypa, popa y poteĩha. Volvemos a decir, uno, peteĩ, dos, mokõi, tres, mbohapy, cuatro, irundy, cinco, po, seis, poteĩ, siete, pokõi, ocho, poapy, nueve, porundy, diez, pa, once, pateĩ, doce, pakõi, trece, pa'apy, catorce, parundy, quince, papo, dieciséis, papoteĩ, diecisiete, papokõi, dieciocho, papoapy, diecinueve, paporundy, veinte, mokõipa, treinta, mbohapypa, cuarenta, irundypa, cincuenta, popa, sesenta, poteĩpa. Diecisiete horas. Papokõi aravo. Son las 17 horas en punto. 17 y 5. Papokõi aravo ha po aravo'i. Son las 17 horas con 5 minutos. 17 y 10. Papokõi aravo ha pa aravo'i. Son las 17 horas con 10 minutos. 17:15. Papokõi aravo ha papo aravo'i. Son las 17 horas con 15 minutos. 7 y 50. Pokõi aravo ha popa aravo'i. Son las 7 horas con 50 minutos. 11 y 10. Pateĩ aravo ha pa aravo'i. Son las 11 horas con 10 minutos. 11 y 55. Papo aravo ha popa po aravo'i. Son las 15 horas con 50 minutos. 13 y 45. Pa'apy aravo ha irundypa po aravo'i. Pa'apy aravo ha irundypa po aravo'i. Son las 13 horas con 45 minutos. 11 y 35. Pateĩ aravo ha mbohapypa po aravo'i. Pateĩ aravo ha mbohapypa po aravo'i. Son las 11 horas con, con 35 minutos. 21 y 25. Mokõipa peteĩ aravo ha mokõipa po aravo'i. Mokõipa peteĩ aravo ha mokõipa po aravo'i. Son las 21 horas con 25 minutos. Espero que esta ayuda les sea beneficiosa y útil para dominar tu pronunciación. Les deseo mucho éxito en su aprendizaje. Les invito a seguirme también en YouTube, en donde voy a seguir alzando más palabras y más oraciones y mucho más contenido para ayudarte a mejorar en el idioma guaraní. Aguyje. Gracias.